Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Tachwedd yr 8fed ar 20. O'n i ddechrau gyda gair o ras. Da yw moliannu enw di o Dduw. Am braint mawr yw gwneud hynny trwy gyfrwng y gwasanaeth hwn. Helpa ni felly sylweddoli cymaint o ddaioni sydd yno ti, a hwnnw'n ddaioni bawb yn ddiwahân. Amen. Wy'n mynd i ddarllen detholiad o adnodau o'r 8fed bennod ar 20 o lyfr y datguddiad. Yna gwelais nefoedd newydd, a deiar newydd. Roedd y ddeiar ar awyr gyntaf wedi diflannu. Doedd y môr ddim yn bodoli ddim mwy. Dyma fi'n gweld y ddinas sanctaidd, y Jerusalem newydd, yn dod i lawr oddi wrth Dduw yn y nefoedd. Roedd yn edrych fel merch ifanc wedi gwisgo'n hardd ar gyfer ei phriodas. Wedyn clywais lais o'r orsedd yn cyhoeddi'n glir. Bellach mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn byw yn eu canol nhw, a byddan nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, a fe fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigryn o'i llyged nhw. Fydd dim arwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd. Doedd dim teml i'w gweld yn y ddinas, am fod yr arglwydd yw hollallïog ar oen yno, fel teml. Does dim angen golau hael na llead yn y ddinas chwaith, am fod ysblander Duw ei hun yn ei goleio hi, a'r oen fel lamp yn ei goleio hi. Bydd y genhedloedd yn byw yn ei golau, a bydd brenhinoedd y ddeiar yn dod â'i holl gyfoeth i mewn iddi hi. Bydd ddim rhaid i'w giatau gael eu cau o gwbl, achos bydd dim nos yno. Wel, dewch ni gael edrych ar gymal yn yr ail adnod. A gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd. I saw the holy city, ynddo fe. Naeth yr arglwydd Iesu erioed ddisgrifio'r nefoedd. Nath e ddim egluro fawr ddim am y nef. Siaradodd am y nefoedd, ond ni fanylodd ac ni ddisgrifiodd hi. Dywedodd wrth ei ddisgyblion am di ei dad. A'r hybuddiodd hwy gan ddweud, oni byddai'ch cyfiawnder yn helaethach na chyfiawnder yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid, ni dewch chi ddim i mewn i deyrnas nefoedd. Anfonodd 70 o ddisgyblion allan, unwaith i genhadu. Daethant yn ôl yn llawen o'i tasg a chyhoeddi achos i llawenydd. Roedd yr ysbrydion drwg wedi ei darostwng. Ond medder Iesu, peidiwch a llawen hau o blegyd hynny, ond yn hytrach, llawen hewch am fod eich henwau wedi ysgrifennu yn y nefoedd. Mae'r debyg mae'r peth mwyaf dwedodd eriod am y nefoedd oedd dweud yr wy fi yn myned yno i baratoi lle i chi. Ac os mae fi af ac a baratoa fle i chi, mi a ddeiaf drachefn ac a'ch cymeraf chi ataf fy hun, fel rwy fi y byddwch ithau. Chi wedi clywed hwnna mewn sawl angladd wy'n siŵr. Ond os na ddywedodd yr Iesu yn fanwl wrthym, nid felly Ioan yn llyfr y datguddiad, mae Ioan yn fanwl iawn. Gwelais y ddinas sanctaidd. Mae'n mynd ymlaen i fanylu. Wel, sut le sy'n na Ioan? Cefais fy nwyn ymaith yn yr ysbryd i fynydd mawr ag uchel a dangoswyd i mi yn nefoedd. Roedd yn disgleirio fel gem werthfawr, fel maen i aspis, sef carreg werdd ddrydfawr. Disgleiria fel grisial, mir uchel a 12 porth i'r ddinas. I aspis oedd defnydd y mir, a'r ddinas ei hun o air pyr. Yr oedd sylfaeni mir y ddinas wedi haddurno a phob math o emau gwerthfawr, iaspis, saffir, calcedon, emerald, sardonyx, sardion, eirfaen, beryl, topas ac yn y blaen. 12 perl oedd y 12 porth, ac roedd heol y ddinas yn air pyr. Nifer o emau diarth i ni fyna, dy fe. Ond mae disgrifiad Ioan yn un manwl iawn. Mae'n mynd ymlaen i sôn am yr orsedd ysblennydd sydd yno, ac am y dyfroedd grisialaidd a red yno. Wir mae ddisgrifiad mor wych, fel i fod yn dwy'n anadl dyn ymaith. Pan sonia am yr air a'r meini gwerthfawr, a'r perlau, a'r heol o air pyr,
Wel, mae meddwl dyn yn pallu yn diwe. Swnio dros y top braidd I mi yn bersonol, ond sylweddolwn mae ymgais yw hyn gan Ioan I ddwy'n adre I ni odi dywgrwydd ac ardderchwgrwydd dinas Duw. Dyna'i bwrpas mewn mynd dros y top os liciwch chi. Mae gadawn hynny oll am nawr ac edrych ar ddisgrifiad Ioan o'r nef a sylwi'n unig ar y peth a ddywed ef nad ydynt i'w cael yn y nef. Beth sydd ddim I gael yno. Gwelais dinas sanctaidd Jerusalem newydd ac nid oes môr mwyach. Does dim môr yn Nheyrnas Dduw o gwbl. Nawr, do gan yr hen Iddew ddim llawer I ddweud wrth y môr. A hyd yn oed heddi, chwch chi'n llawer o Iddewon sy'n forwyr. Cartref yr aflan ar drwg oedd y môr. Trowch i'r Hen Testament a fe gewch weld farn yr Iddew y môr. Gelyn Duw yw'r môr. Yn Daniel, 3 adnod o'r 7 bennod, 4 bwystfil mawr a ddeithant I fyny o'r môr. A Jona wrth gwrs proffwyd Duw o'r môr dath y pysgodyn mawr i'w lyncu. Ac yna, yn pennod 13 o'r datgyddiad eto, ac ni asefais ar dywod y môr ac a welais fwystfil yn codi o'r môr. Y môr oedd cartref popeth aflan. Edrychai'r Iddew ar y môr fel un a roddai loches I holl elynion Duw. Naturiol felly y meddwl Iddewig o dweud nad oedd môr yn Nheyrnas Dduw. Meddyliau hefyd am y môr fel yr hyn oedd yn gwahanu gwledydd a phobloedd. Ac ond yw hynny'n wir. Mae rhywun sy'n symud I fyw yn Lloegr yn yr Alban yn mynd I fyw yn bell oddi wrthym, ond os ydw i'n croesi'r môr I nowledydd Ewrop, wel mae'n bell wedyn. Ac yr holl gyfleusterau teithio modern, eto pan fo'r môr rhyngo, mi ni'n teimlo bod rhywun ymhell. Ydy mae'r môr yn gwahanu. Yn y cyfnod diweddar mae yna lawer o sôn I bod am foreigners yn dos A hynny gyda dirmig yn aml. Y môr yn ein gwahanu. Cofiwch chi, mae'r Sais ar Albanwr yr un faint o foreigner I mi ac ydy Ffrancwr neu Eidalwr oherwydd os yr un ohonynt yn Gymru. Ond dadl arall yw honno. Y môr yn sicr yn ein gwahanu. Clywch meddi Ioan, does dim fel na'n y nefoedd. Yn Nheyrnas Dduw nid oes môr. Dim sy'n rhoddi lle I gartref, lle neu gartref I elynion Duw. Dim sy'n gwahanu rhwng gwledydd a phobl. Wel, beth arall nad yw yno te? Beth arall sydd ddim yno? Gwelais y ddinas sanctaidd a theml ni welais yn ddi. A chi ddweud go fawr yn dyfe. Sdim capel yn y nef, meddai Ioan. Ond os yr un yno oherwydd nad os mwy angen wrth gwrs. Enghraifft debyg ar y ddeiar yw ysgol, lle rawn ni o ryw 4 tan 10 wod a cyfrennu'r addysg yn yno. Fe'n hyddysgu'r ni. Ond lle yw ysgol yr ewch chi am unna iddi I ddysgu gwneud hebddi. Os chi'n deall fi. A mae'r un peth yn wir yn y cyswllt yma am gapel neu deml. Cofiwch rhaid prysuroedd ddweud mai am y nefoedd y dywed Ioan nad oes teml yno. Nid nad oes angen capel ar y ddeiar, mae angen yn paratoi ni, a dyna'r camgymeriad a wna dynion yn dyfe. Mynd I synio nad oes eisiau capel ar y ddeiar. Mae'n rhaid wrth dir arglwydd yma. Ni wedi cael yn swyno a'n hudo ond I ni gan eiriau tebyg I hyn. O, sy'n rhaid chi gael capel, a troch chi addoli Duw ar lan y môr. Chi wedi gweld pobl yn neud hynny? Nid oes rhaid I chi gael capel. Ni'n gwybod hynny'n well na'r mwyafrif. Ni fi'n taden addoli mewn ogofau ac yn hanes capel Seion wrth gwrs dan hen derwen y clos. Ond penderfynu wnaethon nhw I gyd nad oedd hynny'n ddigon a bod yn rhaid wrth gapel. Ond yn y nefoedd, dos dim teml yno. Sdim o'i angen oherwydd mae Duw oll yn yno. Nid y capel sy'n ragwyddol, ond Duw. O pryd gallwn ni wneud heb capel de? Wel, pan wireddir y frawddeg hon, a theml ni welais, canis yr arglwydd Dduw holl alluog a'r oen yw ei themlu. Pan fydd Duw oll yn oll, yna nid oes angen capel. Iawn te, beth arall
na Duw yn y ddinas sanctaidd. Ni bydd nos yno. Ni bydd nos yno. Hynny yw, nid oes tywyllwch o gwbl yno. A mae hynny'n ryfedd pan randewch ar weddill yr adnod. Nid rhaid iddynt wrth ganwyll na goleuni hael. A'r ddinas, nid rhaid iddi wrth hael na'r lleiad i oleoedd i. Dim hael na'r lleiad na chanwyll. Hynny yw, dim naturiol i'w goleo a dim a wnaeth dyn i'w goleo. Ond hynny, ni bydd nos yno. A dyma stad hollol wahanol i'r byd, ynddo fe. Fe ganodd un bardd Cymraeg gwpled am le oedd yn y nefoedd iddo fe, a dyma ddwedodd, yno mae haf, nid hafau, yno mae dydd, nid dyddiau. Y nos yn amser trwm, ynddo fe. Dim aderyn yn canu yn y nos. Anifeiliaid rheibus sydd o gwmpas yn oriau'r nos. Dyn ni ddim yn hoff o'r nos. Yn ystod y nos mae nifer o ladron a drwg weithredwyr wrth ei gwaith yn fe. Ynghlwm wrth hyn yn adnodau'r bennod hon mae'r geiriau hyn. A phob melltith ni bydd mwyach. Yng nghanol ei heol hi, yr oedd pren y bywyd a dail y pren oedd i achau y cenhedloedd. Ni bydd tristwch na llefau na phoen. A marwolaeth, ni bydd mwyach, i death shall have no dominion. Dyna chi gymalau sy'n ymddangos. Nid oes dim yno sy'n perthyn i'r nos. Ac nid oes rhaid i'r ddinas sanctaidd wrth ddim i'w goleo. Canis gogoniant Duw a'i goleodd hi, a'i goleuni hi ydyw'r oen. Dyna'r esboniad am y dirgelwch. Duw a Iesu Grist yw ei goleuni. Duw sy'n dileu y nos. Ac yna, gwelais y ddinas sanctaidd a'i ffyrdd ni cheir byth. Be mae'r solo boblogaidd yn dweud o Holy City, the gates were open wide. Drws agored. Adnod gyntaf, penod 4 yn llyfr y datgyddiad yw, weledd drws wedi ei agorid yn y nef. Ac adnod 8 yn y drydau benod, wele, rhoddai sgerd y fron drws agored, ac ni ddichon neb ei gau. Drws agored sydd yn y nef. Nid drysau caeedig sydd yno. Ni sy'n cael drysau, nid Duw. Mae'n dda weithiau cael rhyw fath o eglurhad o rai darluniau sy'n cael eu creu yn y Beibl mwyn deall i neges. Alla i ddim cymeryd pob peth yn llythrenol, wy'n ar mwyafrif. Mae yna ddelweddau yn cael eu creu mwyn esbonio gwersi ni. Dwi ddim yn siŵr am y miriau gyda gemau a'r heol air ac yn y blaen. Hynny yw, ddim yn siŵr yn llythrenol. Ond mae Ioan yn ei defnyddio i greu darlun o le perffaith. A dyna'r nefoedd wrth gwrs. Lle tangnefeddus, gyda drws agored led y pen. Mae yna bobl dda ar y ddeiar yma, y clywch chi bobl yn dweud amdanyn nhw, roedd ei drws ar agor i bawb o hyd. Chi wedi clywed bobl yn gweud, drws ar agor o hyd, a dyna yw'r nefoedd wrth gwrs. Gyrnwch ar eiriau yn emyn J.J. Williams. Am ddrws agored yn y nef, chi'n gyfarwydd â hi, am ddrws agored yn y nef, ac uchel lef diolchwn, am dydrigaredd arglwydd da, ac uchel lef diolchwn. Pan geio drysau'r byd i gyd, bydd hwn o hyd ar agor, i dderbyn pob rhyw aberth gwir o ffrymur ar dallor. Mae gan yr eog le i droi, pan fyddo'n ffoen ddinodded, dy gariad sy'n ei wahodd ef i'r nef drwy'r drws agored. A disg i ni, pan fo blin y daith, a'r ffordd yn faith i'w cherdded, i gofio wrth drigaredd di fod i'n ei drws agored. Trigaredd sy'n cadw'r drws ar agor. Cwpled sydd yn yr Holy City yn yr 19 yw, and all who would might enter, and no one was denied. Ie ddinas sy'n aros byth. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni derfynu gyda gair o weddi. Yn tad sanctaidd wrth i ni ddyfod gardyfron, ein gweddi yw y bydd i ti siarad â ni nawr.
Dywed air dy hunan wrth galon pob un ohonom. Oherwydd ofer fydd ein pregaeth a'n gweddi, heb adlais o thacenion di. Arwain ni ganfod dirgelion yr ysgrythu'r arglwydd. A maddau'n iawn wrando ar ein geiriau'n hunain, heb sylweddoli mae dyleferydd di sy'n gallu troi geiriau'r byd yn eiriau'r bywyd. Wedi'r cwbl, fe gliw ni'r byd yn sôn am gariad a chyfiawnder a maddeiant, ond ti dy hun yn unig sy'n sancteiddio'r geiriau hyn. Ac yn Iesu Grist y gwelsom ei hystyr hwy. Heddiw, gad i ni ei weld ef, ac o'i weld ei adnabod, ac o'i adnabod ein cyflwyno'n hunain yn gyfan iddo. Ar adeg lle mae tostrwydd yn gyflwr cyffredin arglwydd, fe weddiwn dros y claf a'r llesg a'r unig ym mhob man. Ar ein dear fe fi Iesu Grist yn gryfder ac yn iachad i'r ai fel hyn. Aeth y trallodus ar ei hynt yn gwbl iach wrth wyddfod gynt. Felly ein gweddi yw ffisigwr mawr o'r hod y hun ein gwneithio'r ninnau'n iach bob un. Gyfynwn ni ti eto ymweld am pobl, ac atgyfnerthu'r rhai sy'n gweithio gwaith y deyrnas. Fel y sylweddolwn o'r newydd na fydd ein llafur fyth yn ofer ynot. Yn lle ein digalondi dyro ffydd, gan lle ein hansicrwydd dyro obaith. Atgyfnertha ni gyd, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.